Perpulungen si kelengi Tuhan, Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Sepaksana kita nengkehken pembinaan dalam rangka persikapenta guna ngelakoken pemilihen penyisipen pertua diaken i tengah-tengah gerejanta GBKP Runggun Cililitan periode 2019 seh 2024. Perpulungen si kelengi Tuhan, sikataken bujur man Tuhan erkiteken tetap iarak-arakNa gerejana seh paksa enda. Bage pe Dibata erpadan tetap ngarak-ngarak gerejana seh ku kedungen jaman. Meriah ukurta erkiteken tetap ipakeNa kita guna jadi alatNa lako nehken si ngena ateNa i tengah-tengah doni enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, pemekaren PJJ sektor i tengah-tengah runggunta enggo silakoken. I ja sedekah enda wilayah pelayanenta e me waluh sektor, gundari enggo 13 sektor. Kerina enda banci jadi erkiteken kiniersadan kita selaku ngawan perpulungen si ersura-sura kuga gelahna pelayanenta ku lebe enda banci reh efektifna. Alu bage, gerejanta semakin bertumbuh ras berkembang ku lebe enda, jadi pasu-pasu man jelma si nterem. Erkiteken pemekaren enda tentu berdampak kempak kebutuhen pelayanen si berkaiten ras serayan Tuhan, e me pertua diaken si jadi pengepkep i bas PJJ sektor. Guna si e me maka enggo seh paksana kita radu ras ngukurken dingen netapken i bas pusuhta guna milih serayanna si ngelai i tengah-tengah gerejanta. Alu bage, mari radu ras kita ngikuti pembinaan enda gelah tole siangkai kerna pendilo Tuhan man banta, i ja kita ipilih ras isuruh Tuhan jadi teman sada Aron Dibata i bas GBKP enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, ngerana kerna pendilo Tuhan jadi pertua diaken, perlu ipeseh kami piga-piga hal man banta, e me, sada, pemilihen pertua diaken i bas gereja labo soal uga maka terpilih, uga gelah terpilih, ntah kai upaya gelah ipilih. Dua, jabaten pertua diaken labo jabaten si iupayaken manusia, tapi erkiteken pendilo Jesus Kristus. Janah perpulungen idilo guna milih erpalasken kiniteken. Perpulungen ertanggung jawab guna milih serayanna si setia guna ndahiken dahin-dahin Tuhan i tengah-tengah doni enda, guna kiniulin peralanen perpulungen ngawan ni Kristus. Lit si ngatakenca meriah adi kita banci jadi serayan Tuhan. Lit ka si ngatakenca dahin serayan e me dahin si mulia, sebab Dibata si nuruh kita. Kita idilo guna ngelai perpulungen. Memang labo mesunah ndahiken dahin Tuhan, tapi labo berarti la banci ras la ngasup. Sebab adi Dibata si ndilo, tentu Ia ka nge si mpengasup serayanNa i bas ngelai. Amin gia nterem si ngerana kerna mehuli jadi serayan Tuhan, i bas kinatana nterem ka nge si erpenulak adi sungkun nggit nge kam jadi pertua diaken. Nterem denga si ngatakenca, "Aku langa sikap. Aku langa pantas, mbiar aku la ngasup. Sibuk denga aku i bas dahinku gundari enda. kitik denga kal anak-anak i rumah ras erbage-bage alasen si deban. Maun-maun malah i bas pemilihen pertua diaken muat calon i bas PJJ sektor pe mesera kal. Gia lit ka nge si nggit alu ngataken, "Adi aku ipilih, nggit aku." Lit ka nge ngaloken alu iiah-iahi ras iajuk-ajuk. Lit ka nge si bersedia ras merincuh, bahkan mungkin lit ka nge si berambisi gelah jadi pertua diaken. Penungkunen man banta sekalak-sekalak e me, nggit nge kam ngaloken pendilo jadi pertua diaken? Sebagai ngawan perpulungen, si mehulina nggit min kita adi idilo. Erpengue min kita adi kita icalonken ras sialoken adi kita ipilih. Bagi nina Jesaya i bas kitab Jesaya 6 ayat 8, "I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku." Perpulungen si kelengi Tuhan, engkai maka kita perlu ngaloken pendilo Tuhan? Sebab i bas 1 Petrus 2 ayat 9, enggo ikataken Tuhan man banta nina, "Kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari, ku bas terangNa si lanai kal langlang ulina." Kata imam-imam raja ertina gereja, kalak si tek, sebagai persadan imam. Imam i bas Padan si Ndekah erdahin guna ngelai Tuhan, bage pe ngelai manusia, i bas nehken persembahen korban sebagai lambang perbahanen pendamaian manusia ras Tuhan. Kata imam-imam raja e me kerina warga jemaat ntah pe perpulungen, e me imam si mereken dirina guna ngelai Tuhan ras ngelai manusia. Imam-imam raja pe semal igelari alu imamat am. Am ertina umum, awam, la terbatas i bas kalak jelma ntah golongen tertentu. Ertina, kerina warga gereja e me perpulungen, arus ikut muat bagin ngelai i bas perdalanen dahin gereja. Alu bage, jadi pertua diaken si benar la banci lang si arus lit e me njabap pendilo Tuhan ndai, erpengue kita jadi serayanNa, nggit kita mersan kayu persilangNa dingen ndahiken dahin-dahin pelayanen. Kuga dage ninta gundari, ma nggit nge kam ngaloken pendilo jadi pertua diaken? Adi si inget lagu KKR ngatakenca, "Kujawab ya, ya, ya. Kujawab ya, ya, ya. Kujawab ya Tuhan, kujawab ya Tuhan, kujawab ya, ya, ya." Ngerana kerna pendilo, pendilo i bas Dibata nari ianggap sebagai perintah si la banci itogan, la banci isimbak, ntah pe la banci icuncun. Idilo ertina igelari, iangkat, iundang, isuruh, imomoken guna ndahiken sada-sada dahin. Pendilo rehna i bas Dibata nari guna ngelai. Si inget, pendilo Nabi Jeremia si idilo Dibata jadi nabi i bas masa pemerintahen Josia. Jeremia ipilih Tuhan ope denga ia tubuh i bas bertin denga. Tangtangna idilo Tuhan, Jeremia ngataken maka ia ngudasa. Tapi reh nina Tuhan, "Ula katakenndu maka kam ngudasa, tapi laweslah ku bangsa-bangsa, ku ja kam Kusuruh." Tuhan dungna mpetetap ukur Jeremia alu ngataken, "Ula kam mbiar, sebab Aku ras kam." Kedungenna ialoken Jeremia pendilo Tuhan man bana. Bage pe si inget pendilo Jesaya i bas kitab Jesaya 6 ayat 1 seh 13, ikatakenna bagenda, "Ibegi Jesaya Tuhan ngerana man bana nina, 'Ise ndia Kusuruh? Ise ndia nggit maba berita i bas Aku nari?' E maka ningku ngaloi, 'Aku, suruhlah aku.'" Jesaya ngaloi pendilo Tuhan, lawes ia erberita man bangsa-bangsa. Jesaya la erpenulak i bas penuruh Tuhan, tapi ngaloi ras ngaloken pendilo Tuhan. Bage pe si inget ka nge pendilo Rasul Paulus, sekalak Jahudi tulen si ndalanken undang-undang Jahudi secara ketat, sekalak si pintar ras menguasai Taurat Jahudi. Ia ka nge si mindo surat kuasa man Imam si Mbelin, alu bage enggo sah ia ngayak-ngayak, bage pe niksa kalak Kristen i bas gereja mula-mula. Tapi teridah kuga cara Dibata njumpai Paulus tupung ia i bas peralanen ku kuta Damsik. Ibegi Paulus sora nina, "O Saul, o Saul, engkai maka iayaki kam Aku?" Ngaloi Saul, "Ise kin Kam, Tuhan?" Erjabap Tuhan, "Aku kap Jesus si iayakindu." Secara singkat, Saul berubah gelarna jadi Paulus, janah ia majekken piga-piga perpulungen bagi isaksiken i bas Pustaka Si Badia. Paulus ngaloken pendilo Tuhan alu tetap setia erberita si meriah seh ngayak mate. Perpulungen si kelengi Tuhan, pendilo lit dua bentuk, e me sada, pendilo umum. Ertina, kerina kalak Kristen idilo guna erberita si meriah alu makeken talenta si lit i bas ia. Bage pe idilo guna ncidahken sikap nggeluh si payo arah kata ras perbahanen. Peduaken, pendilo khusus, e me pendilo guna ndahiken dahin Tuhan sebagai pelayan khusus rikutken kebutuhen perpulungen. Alu bage, pendilo man pertua diaken e me pendilo khusus, gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin-dahin pelayanen guna majekken kula Kristus. Palas pendilo Tuhan nandangi pertua diaken, rikutken Tata Laksana bab 22 pasal 97 ikataken, pendilo pertua diaken palasna e me i bas Tuhan Yesus Kristus nari, si ilakoken gereja arah prosedur gereja. Prosedur gereja ilakoken arah pergumulen kiniteken anggota perpulungen, bage pe pelayan khusus arah pertoton. Lit penungkunen man banta gundari e me, alu bage kai dage dahin sekalak pertua? Sekalak pertua e me sekalak si ituaken. Dahinna e me memimpin ras ngelai perpulungen. Ia me jadi pembimbing, pendorong, bage pe jadi teladan. Ngelakoken perkunjungen dingen mperateken kegeluhen jasmani, bage pe rohani perpulungen. Ngelakoken pelayanen kebaktin-kebaktin ras mendampingi perpulungen si lit i bas perbeben. Diaken ertina e me ngelai, nehken pelayanen man perpulungen ras masyarakat si susah baban geluhna, sakit, yatim piatu, terpenjara, musil, kena bencana alam, kemalangen, tertindas, korban ketidakadilen, korban kekerasan. Arah pengertin ndai, alu bage kai ulih kalak si ngaloken pendilo Tuhan jadi pertua diaken? Ulihna e me ia jadi suruh-suruhen Kristus dingen pengurus erta-erta Tuhan si ertanggung jawab kerna rahasia Dibata. Ia enggo ndatken pemere, ndatken kesempaten menjadi kawan sekerja Tuhan, jadi Aron Dibata. Ras sikapna dahin pelayanen lako majekken kula ni Kristus. Nggit ndahiken kerina dahin si mehuli. Kalak si ngaloken pendilo ras pemilihen Tuhan, igejapkenna me maka si e kerina jadi erkiteken perkuah ate Tuhan kap, labo erkiteken gegeh bage pe kebeluhenna. Pelin-pelin erkiteken inisiatif ras otoritas Dibata guna jadi suruh-suruhenna. Dibata banci ndilo ras milih ise saja si iakapna metunggung guna jadi suruh-suruhenna. I bas pemilihen pertua diaken, kita sebagai manusia si ipake Dibata milih suruh-suruhenna labo mesunah mulahisa i bas subjektivitas nari. Lit denga nge kecenderungenta maka si pilih kita e bagi sura-suranta, erkiteken kade-kadenta, erkiteken bayak, erkiteken melumbar mere, erpangkat, erkeduduken i tengah-tengah masyarakat. Perlu isingetken man banta maka si pilih kita e me suruh-suruhen Tuhan, labo suruh-suruhenta pribadi ntah pe kelompokta. Alu bage, tanggung jawab guna milih pertua diaken la banci gelah enggo ntah pe mekarus. Si pilih bage pe si milih arus ia bergumul, arus ia ertimbang guna ndarami si ngena ate Tuhan, labo si ngena ate manusia. Pertua ras diaken labo bali ras pemimpin organisasi si lit i bas doni enda. E maka labo perlu erkampanye, labo perlu mpepulung jelma, labo perlu mpeseh visi ras misina guna meyakinken perpulungen lako milih ia. Sebab suruh-suruhen Tuhan lako ndalanken kai si ngena ate Tuhan kap. Kuan-kuan kita Karo ngataken bagenda, "Siksik lebe maka tindes, ukurken lebe maka belasken." Enda sebagai persinget man banta gelah ula kita main-main, la serius, ras menggo milih serayan Tuhan. Ketutusen ateta nikapken ras ngelitken serayan Tuhan, e ncidahken ketedehen ateta guna tole meningkatken kualitas pelayanen ku lebe enda. Bage gia, ula ka kenca sipilih erkiteken bagi sura-suranta si jadi, maka bekas pemilihenta ndube si pandangi ka ras turah ukur si erkadiola. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kita milih serayan Tuhan, tentu perlu sieteh kai syarat-syarat suruh-suruhen Tuhan pertua diaken guna sipilih erpalasken Tata Gereja GBKP 2015 seh 2025, bage pe ras Pustaka Si Badia. Si pemena, erpalasken Tata Gereja GBKP 2015 seh 2025, Tata Laksana bab 20, pasal 91 ras 95, ras ketentun si debanna, e me, sada, lit panggilen guna pelayanan kepemimpinen. Enda man calon pertua. Dua, lit panggilen guna pelayanen man kalak si menderita mesera baban geluhna. Enda man calon diaken. Peteluken, banci ia jadi usihen keteladanen i bas kiniteken ras moralitas kegeluhen tep-tep wari, bage pe lit kengasupen guna memimpin ras ngelai perpulungen. Peempatken, si banci jadi calon pertua ntah calon diaken GBKP, e me anggota ngawan GBKP, dilaki ntah diberu, si enggo 25 tahun, janah si meganjangna 65 tahun. Pelimaken, si bersangkuten enggo jadi anggota GBKP sekurang-kurangna 2 tahun, janah enggo ringan i bas daerah perpulungen setempat sekurang-kurangna 1 tahun, kecuali pertua tah diaken si mbaru pindah ras enggo ialoken jadi anggota runggun setempat. Penemken, adi enggo ia erjabu, maka ia ras perbulangenna ntah pe ndeharana la banci erjabu dua. Pepituken, ncidahken keaktipen i bas kegiaten gereja. Pewaluhken, ngikuti pembinaan warga gereja kerna pemilihen pertua ras diaken. Pesiwahken, si jadi calon pertua ras calon diaken la banci duana perbulangenna ras ndehara. Pesepuluhken, ndehara ntah perbulangen pandita la banci jadi calon pertua ntah calon diaken. 11, lagu langkah ras cara nggeluh anggota jabuna, perbulangen, ndehara, ras anak-anakna, la jadi batu antuken man perpulungen ras masyarakat si terkait ku bas pelanggaren etika kesusilaan, de moralitas Kristiani, misalna korupsi, judi, peredaren narkoba, penyelundupan, usaha pelacuran, perambahan hutan, pencemaran lingkungan, premanisme, bage pe perbahanen-perbahanen si melket si debanna. Secara khusus, rikutken Kata Dibata si lit tersurat i bas 1 Timotius 3 ayat 1 seh 13, si jadi calon pertua bage pe calon diaken e me: Sada, ia harus kalak persabar. Terkuasaina dirina janah ratur kegeluhenna. Dua, ia harus sekalak si lemah lembut dingen ngena atena kedamen. Telu, ia arus sekalak si tutus ras bujur, janah terteki i bas kai pe. Telu, arus ietehna ngepkep jabuna alu mehuli, seh maka isi jabuna pe mehamat man bana. Adi la ia ngasup ngepkep jabuna, labo ia ngasup ngepkep perpulungen Dibata. Anak-anakna, perbulangen ntah pe ndehara tutus ku gereja ras ku perpulungen. Lima, mehuli lagu langkahna i tengah-tengah masyarakat, gelah ula mecekurak ukur kalak kerna ia. Enem, ia harus pertemue, meriah ukurna ngalo-ngalo kalak kesilang ku rumahna. Pitu, ia la banci perampang, la banci pemabuk ntah pe peminum-minum, la banci merangap, mata duiten, ntah pe perjudi, pengusaha prostitusi, pengedar bage pe konsumen narkoba, la banci sekalak rentenir. Waluh, nggit ersada arih ras temanna sapih-sapih serayan guna ngaturken dahin perpulungen Tuhan. Selain syarat si erpalas tata gereja 2015 seh 2025, bage pe Pustaka Si Badia, maka syarat keterlibatenna i bas dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gereja pe perlu inen sebagai pertimbangen ketutusen atena guna nggit ipilih jadi serayan Tuhan. Pemena, nggit ras mejingkat makeken waktuna guna gereja ras ngasup ngaturken perpulungen alu saber ate, gelah perpulungen e terkepkep alu mehuli. Ukuren kinijingkaten e me minimal dua kali sebulan menghadiri kebaktin Minggu, PJJ, PA kategorial. Peduaken, calon pertua bage pe calon diaken GBKP arus ia kalak sehat. Perpulungen si kelengi Tuhan, tuhu lit nge keterbatasenta i bas nikapken calon pertua diaken, sue ras persyaraten bagi si enggo isingetken ndai. Tapi di enggo secara maksimal siikutken ras sidalanken syarat-syarat enda, maka tentu arah toto ras pengarapenta banci terlitken suruh-suruhen Tuhan si banci mendekati ras persyaraten bagi si enggo sitetapken. Bage pe tetap nge arus siidah maka Kesah Si Badia tetap nge erdahin guna pekena-kena perpulungen ras pelayanen gerejanta arah serayan si terpilih. Persyaraten jadi suruh-suruhen Tuhan ilitken gelah lit kiniraturen i bas perpulungen. Sebab arah kiniraturen e pe ncidahken buah kinitekenta. Persyaraten enda ilitken gelah ula nai mbuesa penafsiren ras mengutamaken kepentingen-kepentingen pribadi ntah pe kelompok. Janah alu litna persyaraten enda, maka enggo seri pengangkanta, bage pe enggo banci kita ersikap alu lebih mehuli, subuk kita si milih, bage pe si ipilih, sebab kita enda alat Dibata kap ngenca. Alu bage, mari sisikapken dirinta guna ikut i bas pemilihen calon pertua diaken i bas sektorta si rencana ilakoken i bas tanggal 11 seh 24 September 2021. Bage pe pemilihen pertua diaken i bas tingkat runggun ilakoken i bas wari Minggu tanggal 10 Oktober 2021. Ula kita sitading-tading, sisikapken dirinta guna milih ras ipilih, kerina guna kemulian Dibata Bapanta. Bagem pembinaan ras pengelayasi enda ipeseh kami man banta kerina alu pengarapen ras-ras kita mensukseskenca. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina.